Niko. Ndakugorera ukanyeza kanya madeni. Wangu Yesu mwana. Wa Mungu wa Mungu kwa nani urumva. Niwe wangu. Kandi wo. Nduru wana nyinyura cyane ifi. Kandi wo. Nakugoreye waje maze. Wamwe ndi muzima. Akabari kabandi warukamaze. Jenke ni itabi. Warukamaze. Cyangwa wakopsi. Kandi nakugoreye kurangaro nakopse. Wakopse ndabizi kuzokopugira amadeni nakokope. Uzokopera buri munsi. Nakokope. Ariko tuziyo nguriye. Kakanyagwa Primus kingana gutyo. Urakize? Hano ukimenya ntukiyacibuka. Tugize Primus. Primus iyo ndizi ziba. Kandi nongere kuvuga. Hano gari katomagare muto. Ani tu. Nzaje kuvuga. Ani ngani ani. Nzaje kuvuga. Ani tu ngambwira dutaha. Anga urumva. Urarira muntu yari heje. Yanywera. Nitwa bazima. Uriya. Byarangiye. Mama na se uzenguruka kwa baya babwira nyoko. Kandi ndana ntukansuzugure. Kurumva? Ntukansuzugure ndazakugorera. Nakugoreye. Ambaye kunzoga. Kuranyumva. Keza some. Kabiri gusa. Ngiye muri sengero. Senga. Kuntesha umutwe. Kuranyumva. No bishop natubona no. Ufite ikibazo. Nakubwira ngo bibwire nyoko. Ejo bundi ndakubwire. Ejo bundi nama ngenda kwa. Aiwe. Bayama magai. Alo. Yago ndaje. Sawa. Nakuya. Yago shari. Ndemo nziranza. Oya nawe urabibona. Niho mvuye mu kazi. Ntago nanyoye rwose, ntago nanyoye. Yesu sibansenga ejo bundi. Ndaje. Oya. Demonzira ndahano beta. Ngori amani. Ngeze kuri amani. Aja tubaye. He free. Ngeze kuri amani. Amani ndaje. Ariko ntago nanyweye. Ngewe ntago nanyweye rwose. Ntago nanyweye. Unyizere siko? Watangonga to. Iko. Umva wambaye ifoto wa mugabo. Sira ngo weko ngeze amani. Oya. No muhanya waro ntambukanye. Reka ndaje. Ai ya kirori ne yangira shize.
Oya n'amazi najyanywa. N'amazi nazanywa. Ariko ndaje. Igikapu nagisize. Ndaje. Gato ndaje mada. Orinde. Gentleman musanzu. Soza mwana wa. Amahoro namo nikisi cyabaye urasinda n'amasaha. Kurabona ari cyabaye. Urasinda amasaha. Uri umunyamurenge cyangwa? Urabona ndo mutwa. Ndasinda guku. Niki wabaye? Ako nje nako nasinze. Urani bingebe? Wewe wave bingo. Ibi babyita kirorine. Iyi ndaje kumena kumbe bazife. Urabona ni ijana. Tabwe ni kirorine ndamena kumbe bazife. Unajua kama mwenyewe umepatanaka na yeye. Wewe iko nani? Wewe iko nani? Mimi ndio Bishop. Bishop wapi? Bishop. Sogelea huko Bishop wa wapi? Mimi ndio Bishop. Mimi niko nakuuliza Bishop wa wapi? Bishop wa huku hii quartier yote inanijua. Ase wewe huko unanidanganya wewe. Mimi sikudanganya. Mimi ndio Bishop. Unaona na lukichwa lugabambu Bishop. Kwa wewe sasa na lukichwa lugabambu na kaa Bishop wa wapi? Usiniangukie bwana. Mimi najua aje. Nilikuwako MDRC. Nimetoka kwa juzi. Na mimi najua wa Bishop wote. Unawajua? Uko wewe muongo wewe. Mimi ndio Bishop. No uri Munyamurenge. Ase uko unanipeleka Kiswahili unanirudisha hapa Kinyamurenge. Uri Munyamurenge. Munyamurenge mimi ndio sasa ngondo mochi. Reka ngobwe. Wayo nabo Abanyamurenge musigaye wayobye. Uranyumva? Wayobye. Nje urabona nasinze nyewe. Iki ni kikuha ugenda udandabira nti wasinze. Ko ndabyina. Nari nkugezeho ndaha none ngeza. Turabona ko mbanje ko ndabyina wowe. Urabyina hano muziki. Hari umuziki urumva. Njewe uba mu mutwe ndi umuririmbyi biba mu mutwe. Ibintu byose ni pa. Ndagenda byose pa. Indirimbo yose ni pa mu mutwe. Urumva? Wayo nikindi gihe vukuranukira gira hirya ureke. Agasuzugura bahu. No kugubita ngagwicabiranya. Tubitande uranshubi bamwe. Urabona munshobora. Wowe na pastor uri gutukana wowe. Mimi ndio pastor. Wewe nini nimekwambia wewe uko muongo wewe. Niko na Biblia. Unajua kai? Nimekwambia nini? Hii sijui lakini naona. Hii nimekwambia sasa iko kirorine wewe. Kirorine hii. Hii ndio kirorine hii. Kwani hakuna hapa imeandikwa hapa imeandikwa hii. Kwani wewe uje kusoma wewe? Bodoka. Hii ndio pombe kali. Bodoka iko wapi? Watu wenyewe wanakunywanga huko. Hapa huko unaona wapi bodoka wewe? Si ndio hii bodoka. Asa wewe ndio umelewa wewe. Wewe ndio umekuwa mlewa. Mimi ndio si mimi. Huko unaangalia vizuri? Mimi niko mzima. Iko ngapi? Iko 2. Na wewe iko si ndio na wapi yako? Hii ni ngapi? Hii ndio 2. Mwerevi wewe. Hii ndio. Wewe ndio unaniambia uko Bishop. Mimi ndio Bishop. Hii ni 2. You don't know why it's going on. Kwa Biblia. Sina na useme kwa Kinyamurenge, unajua ikifika Biblia napenda Kinyamurenge. Unapenda Kinyamurenge? Biblia yavuga ngo tunasinzo. Hii banjo kwa hiyo. Iko maandiko wapi? Inasema tuachane na pombe. Uko muongo wewe, uko Biblia wewe. Bishop wewe uko. Unanidanganya huko Bishop. Bishop yuko muongo huyu. Hata wewe ndio Bishop baba. Wewe ndio umelewa. Unaongezea nako. Kagabuna kai. Wewe mbaza ngobaje ugazana. Akakanu kambeshe ngona Bishop naambia kwa huyu kijana mwambie mgabunu wa Bishop. Ngona ka Bishop. Akabishop kama hizo. Ni bishanya huyu. Nataka muombea huyu. Atamuombea. Wewe uko Bishop wa wapi wewe? Mimi ndio Bishop wa huku quartier yote inanijua. Begari nzoka?
Iyo nayo ako nta gari inzoga. Navuze gari Chlorine. Uturutse Uvuye ku kanisa. Ikanisa he? Hirya ku kanisa. Akubeshe wemere ndakukubita. Ndakukubita ni wemere. Uyu yasinze. Urabona renda muze. Saka gasinze. Kasinze. Reba ne kibazo namubajije. Akani kanga bisho. Akani kabiri. Akani kanga bisho. Kabiri. Takubwira we no musenze. Akani kanga. Isi rimwe. Akani kanga. Akani kanga. Mbese ko mutsinzi. Abane babashenje. Bisho takubwira. Kurambwira ngo ini kabiri. Ini kabiri. Ini kabiri bisho. Nasa biro uzuri kamuri kiri. Abantu baba abanyabinyoma. Ngo akani kabiri da. Ako warize wowe. Narize. Uza amashuri nje uza amashuri mfite. No marango ndi musozi murimbyi. Hoba. Kurantuka ngo ndi musozi. Nani bishopa kabaza. Kuraje agarara anga. Ndakomeza nda. Icyakuzanye kiragutahana. Ndagiye. Kubaza. Bakana akabesho. Kubaza ga service. Hano turi he? Ugo no kubeta zeka ku. Umva kubwira. No cyo turataha. Bakubeshe wemere. Bakubeshe wemere wagase. Bano tujyane. Dore ni. None ngo. Niko, Kwa dusize. Ambaye kwicupa. Ambaye ngasoma. Namubwiye ko yari Chlorine. Peza nsomeho. Uramwa urayitaha, urayita. Wecya. Wabo urayita. Karagabo. Ngo Bishop arambwira ngo ni Bishop. Arandakaje. Ndiduhura nzogashira mu kinigo. Mukizireko. Karagabo. Mukizireko.